Ҫак кунсенче тӗнчипех писатель кунне уявларӗҫ. Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши музейӗнче ӑна халалласа литература каҫӗ иртрӗ. Унтах чӑваш ҫыравҫисене асӑнчӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши музейӗнче ҫыравҫӑсен кунне вуннӑмӗш ҫул паллӑ тӑваҫҫӗ. Кун ҫинчен ҫак ҫуртра хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн ҫулӑмлӑ поэт та шухӑшланӑ. Музее шкул ачисемпе вӗрентекенсем, паянхи чӑваш сӑвӑҫисемпе ҫыравҫисем пухӑнчӗҫ. Малтанах пирӗнтен уйрӑлса кайнисене ура ҫине тӑрса асӑнчӗҫ, ҫурта ҫутрӗҫ. Уявӑн пӗрремӗш пайӗнче чӗрӗ ҫыравҫӑсем пурнӑҫран уйрӑлнӑ сӑвӑҫ-писательсене халалланӑ хайлавӗсене вуларӗҫ. Ҫеҫпӗл музейӗн хуҫисем пит тараватлӑ пикесем, тӗпчеҫҫӗ Ҫеҫпӗл пурнӑҫне, хаклаҫҫӗ сӑвӑҫӑн ӗҫне. Чӑваш ҫыравҫисем малтан ҫырса хӑварнӑ хайлавӗсем ҫав таранччен вӗсем пуян чӗлхеллӗ. Унта чӑвашла тӗрӗс вулама, чӑвашла тӗрӗс шухӑшлама тата тӗрӗс калаҫма вӗрентекен хайлавсем вӗсем. Халӗ вӗсенчен Константин Ивановран, Ҫеҫпӗл Мишшинчен, Илпек Микулайӗнчен, Яков Ухсай Яковӗнчен тата Петӗр Хусанкайран пирӗн вӗренмелли питӗ нумай. Туслӑ Павӑл Микула кайӑҫ ӗмӗрех шкула. Лайӑх юрри хунями, халӑх юрлать ывӑнми. Иккӗмӗш пайӗнче вара хальхи ҫыравҫӑсемпе сӑвӑҫсем хӑйсен хайлавӗсене вуласа пачӗҫ. Чӗрӗ писательпе курнӑҫни ачасемшӗн питӗ паха пулӑм. Кунта кашниех хӑйне килӗшекен сӑвва вулама пултарчӗ, Полина Константинова писательсен ячӗпе илемлӗ юрӑсем шӑрантарчӗ. Лидия Кузьмина хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш турккӑ лицейӗнче ӗҫленӗ, литература урокӗсене ытларах писательсене чӗнме тӑрӑшнӑ. Паянхи писательсен пурнӑҫӗ кам мӗнле пӗлет ҫавӑн пек ҫиле май пыраҫҫӗ пуль ӗнтӗ вӗсем. Мӗншӗн тесен вӗсен сӑвӑ ҫыраҫҫӗ-ҫыраҫҫӗ, кӗнекине хӑйӗн укҫипе кӑларас пулать, вӗсене укҫа тӳлекен никам та ҫук. Писатель-поэтсем вӗсем ытлашши пит пуян ҫынсемех мар. Вара унтан-кунтан укҫа тупса хӑш-пӗр чухне спонсорсем пулӑшнипе кӗнекесем ҫапах кӑлараҫҫӗ. Эпӗ Никита ятлӑ. Чӑваш произведенине вулатӑп. Ман шутпа пирӗн чӑвашла вуламалла, писательсене ас тумалла. Уява Лидия Сарине, Светлана Асамат, Раиса Сарпи, Левтина Марье, Нина Пӑрчӑкан сӑвӑҫсем пухӑнчӗҫ. Ҫак каҫсене ирттерни пирӗн культурӑна малалла аталанма, ҫӗнӗ ӑрӑва чӑваш литературин классикӗсемпе паллаштарма май парать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев.